Hello. Hello. Okay. Good morning, Zomite. Tuni pen political opinion. Political opinion ci ni maw, tuni bang hang hiam cih leh, ka gen nop thu pen bang hiam cih leh, Khamtungah bang ahi a, in duh mahmah ne kha lo cih tawh kibang e, Khamtung dinmun maw. A hang in ah Khamtungah pen en hi i tribal buaina pen focus i cianga, namneu buaina focus i cianga, ai kei leh huaiham luatna focus i cia, tua i cianga Khamtung kicing zo lo e. Taktaka Khamtung khua khat khit khua khat a kisat kawikawi, a kihal kawikawite zong bang hiam cih leh, khat in a hal khak sangin ken hal zaw leng, nang na hal ma ken hal leng cih opinion tam lua maw Khamtungah. Tua pen bang pan hong pai hiam cih leh, i namneu buaina pan pai. Gentehna namneu buaina pan en kik leng bang hiam cih leh, CNF bangin ah, amau CNF idea bek tawh Khamtung ki-uk ding deih. Khamtung ki-uk ding, amau CNF idea tawh Khamtung ki-uk ding deihna, Lairam principle ci ni maw, Lairam, Khamtung khempeuh pen laigam hi cih principle tawh Khamtung a uk nop cianga huaihamna mah le. Tua hi in tua pen namneu buaina CNF in bang tawh buai hiam cih leh, ZRA tawh buai, CNDF, No Than Kap Phuai tawh buai. Tua bang hong buai cianga, amau sep ding taktak pen amau lai-ah om ahih cianga, Paletwa bang pen tua namneu buaina tawh buai lo hi leng, i Khamtung a kicing thei ding ahi ve maw. Paletwa bang ahi leh Kaladan project, India te billion, billion revenue project a ki-om leng tua pen CNF khut sungah om thei lua. Tua pen huaiham luk kik zawzen in ah, na khempeuh pen Lairam cih issue tawh bawl cianga, a CNF, a CNDF te tawh kilem lo pah, a ZRA tawh kilem lo pah. Tua ciang i namneu buaina i focus ciang Khamtung pen duh mahmah ne kha lo maw, buai mahmah dinmun kitung, tu laitak dinmun pen tua lian. In tua opinion gen in, tua pen na san theih vua leh hehpihna tawh like, share, comment teng piaksak un la. Tua ciangin ah subscribe zong piaksak leu ta maw. In, i buaina, i Khamtung a i buaina lian pen taktak bang hiam cih leh, namneu buaina hi zaw. Tu laitaka i buaina Nui-u Dawlanzi kala i cihcih hang, Nui-u nuai-ah, gentehna CNF bang leh CNF mah om lel, ZRA bang leh ZRA mah om lel, AA bang leh AA mah om lel. Namneu buaina cih pen om den. Tun Arakan Army in tua leh bang sem? Arakan Army in pen Yakhai gambup teng ahi ve. Yakhai gambup kah lo in ah Paletwa teng ahi ve. Paletwa kah lo in ah Bangladesh nesat, Bangladesh gam nangen zong a teng ahi ve. A yang Bangladesh gam a lut mawkmawk, incursion kici leh kilo a lut mawkmawk bel hi tuak ahi zong. Lut mawkmawk cih hang Bangladesh te nawngkaisak zo kei leh zong om suaksuak ding cih zong hi thei, kigen thei lo. In tua pen Paletwa pen, Sittwe pana Paletwa lampi a pai pen, tui tawh a paito pen, Paletwa pana Mizoram kikal lamdung teng pen tun Arakan teng bang hanga teng? Tua Kaladan project, India kumpi i project, billion phial a bei ding project pen tua pen amau sum ding, revenue ding a deih cihna hi ziau. Tua leh CNF in deih lo maw? Deih. Bang hanga nang lo? Nang zo lo. Bang hanga nang zo lo? CNF in bang focus? Arakan tena Kaladan project a teng paih lai, Paletwa ah Min Aung Hlaing in bang, Paletwa zong aman zong theng nuam mahmah Min Aung Hlaing in. Sittwe pen tu ciangciang Min Aung Hlaing khut nuai a om ahi ve. Paletwa pen theng nuam lua ahi cia Min Aung Hlaing in pen dita kuat KG mu, Sianpi pana bu choh mu, i lo, bu mu choh khat hi zen ahi ve, bu mu choh khat. Brigadier General hiam aw khat pen a min mangngilh ing in ah nunga Arakan ten a mat. Paletwa kim tengah a na puak toh liang ahi ve. Bang hang hiam cih leh India le Kawlgam i sibuai kizopna ah Kawlgam te a dinga benefit bangzahpi ahi khol kin kei zonga India i phattuam nading Kawlgam te i tawh a kizop uh Sittwe le Paletwa paito a, Paletwa pana Mizoram a paito Kawlgam mi population zah phial te i sibuai flow nading maw, a kilehsuk kilehtoh nading kongten kongciah. Tun hih Kalay le Tamu, Kalay le Tamu pen ngaihsun kik leute, Kalay le Tamu pen India le South East i kizopna lampi khat hong suak. Imphal pana Tamu ah, Kalewa ah, Mandalay ah va paisuk. Sen gam ah zong va kahto thei, va paisuak thei, Myawaddy lamah ai kei le hua, Myawaddy taw lamah, nuai lamah hua, Kawhtawng tung kikal ah a khomin zong Meih maw, Meih khawng ah va paisuak thei. Tua ciangah အရှေ့တောင်အာရှ te lampi highway neu khat i gige ve tua pen Imphal pana hih Kalay Mandalay kikal lampi pen. Tua pen thupi. A hiangah tua sang a Kaladan project pen thupi zaw thei gige, bang hanga thupi zaw thei hiam cih leh India te i nisuahna gam a a om, North East a a om pen million 45, 50 bang phial mah a om ahi ve tua mi, tua takah Assam suk kim khempeuh a ci ni. Tua teng khempeuh pen leitung tawi phial zong, i bangci a Middle East tawi phial zong, India tawh Calcutta tawi phial zong a zop nadinga hua Sittwe ah deep sea port, tembaw seihkanpi nasiatak kilam. Tua pen a project zong a man hi kei ta. Hia hi gal buaina tawh ahi ding za kitong ciah thei lo. Tua hua va AA in ah Paletwa pen a na lianga teng pai. Tua laitakah a nang ding kilawm lo hi, malaba ne a ci ding pen CNF om. Ahi hang a CNF bilbel in la tua la nang zo taktak lian lo. Bang hang a nang zo lo? CNF pen bang tawh buai? Tribal buai tawh buai. Huaihamna tawh kibuai, bang huaihamna? Lairam Constitution ci hong bawl ahi ve. Tua Lairam Constitution hong bawl cianga ICNCC member sungah a ne thei lo tampi tak om pah cihna hi ta hi ve. A hang in ah Mara ten zong ne thei lo, Kanpalet ten ne thei lo, Falam in ne thei lo. Tua Zomite tampi tak i kipa Zomi, Zoland in zong ne thei lo. A tua pen Nui U a kipahuante hi lai ve. ZRA cih pen Nui U a pahuan lo hi na. ZRA pen gen vet lo. Tua hi ciangah tribal buaina ah ZRA te a kipa nai ngiat lo. ICNCC sung nang in ah Lairam buaina tawh kibuai ta hi cia, tua hi ciangah i gam sungah Khamtung i cihna Paletwa a hoih khia penpen, Paletwa pen bang hang hiam cih leh Khamtung gambup ah sum a lutna penpen ding mun. A hangin dena Imphal Tamu i cih pen Khamtung gam i cih nop hang Tamu, Khampat, Sawbwa, Yisen, hua, Phongseih ciangah Kalaw lam, Kalewa lam a pai ahi ve tua lampi pen. Tua ciah tua dan i tuat leh teh tua pen ei a hi dek suai lo. Tua zah level tua sang na ngen a zong hoih zaw thei, bang hang hiam cih leh den ai gengen East India i cih, North East India cihna million 50 phial mawm, tua million 50 i cih pen tu laitak Kawlgam zong lu u yi a kizituat kik cianga pen million 60 kuam pha inteh cih kim kawmkal ah Thai gamah million bangza va taikhia. Malaysia million, a million phial mah Kawlgam bi om ding ci aw. Tua bah taikhia ngeingai teng tua, tua ciangah tun Kawlgam pen million 60 kimkim pha kuan inteh cih nop laitakah million 50 bek pha, bang hang? Galkapte zong a tawm pen 50,000 bang si ding ahi ve galkapte zong. Gente Arakhante bang zong hanciam mahmah. Kawlte na NLD le Min Aung Hlaing coup in Arakhante bang hileh terrorist cia ciapte ve. Terrorist i cih cianga a sia mahmah ahi ve. Tua ciah NLD government in terrorist a ciapte. Tua dan mah a gamtatna zong a siatna tampi tak om. Tun leitung in ah Min Aung Hlaing pen mat ding lama prosecution a zuih laitak ci aw. Tua bangmah a Tun Myat Naing te khawng zong Arakhante thatna lakah pa kha thei ding, bang hang hiam cih leh tua ICC a Chief Prosecutor pen British te hi neng Pakistan te hi ve. Pakistan te hi cianga bang puaina om den hiam cih Pakistan i cih pen Christian hi lo in ah Muslim hi den. Tua ciah Muslim hi den hi ciah amai biza, amai ngeina pen, amah gial bem pen a gial khawng kigawp laih thei hi tuan lo. Tua ciah Muslim in zong a Muslim hihna laih thei tuan lo. Muslim in zong a Muslim gupna laih thei tuan lo. Tua hanga gendenan Palestine bangin ah, Gaza bangin ah, Israel pen October 7 a 1200 val that in ah, hingmat 250 bang hingmat in ah, tua a makai khat pen ICC te i bangci a arrest warrant pia ahi ve, mat dinga a muh tho ahi ve. A yang Israel lampang pana tua tawh kisai a lungkim lohna a do kik ahi ve, amau a do tuk kik ci ni. Mi zong bel tampi si lua. Israel lam pan hi leh Benjamin Netanyahu le tun bel Defense Secretary luipa ci ni maw, tua pa mat dingah warrant pia hi ve. Tua lo zan e ka gen khat ah Israel galkap khat bang tun tu laitak bang amah active hi nawn lo hiam khat in ah Brazil a vacation a pai leh Brazil ten mat sawm liang. A hang in ah leitung a liberal ten pen Muslim gum ngiat. Tua dan a tua UK a zong tua Muslim hi Pakistan Muslim pa in ah, aman tua ICC ah Muslim gum hi limlim le laih ciang a, a tawm pen Rohingya te bel kithat man lua. A tua le a dangte zong that lo maw, nidang pek a that ahi ve. A yang tu sansan ciang a buai pan in ah Min Aung Hlaing bang hi leh a tua warrant a piak theihna ding a, mat theihna ding a warrant a piak theihna ding a kilawmna pen Rohingya te hang bek zong hi lo e. Khua tampi tak hal e. Ken a kido tawh, kido lo tawh kisai lo, thempi a kido pian nak le khua khawng a halna tampi tak om. Tua ciang amau tabeh ten, tua khit ciang a galte nengin zong a khua hal kidem ngeingai ci o. Inn hal kidem. Tua pen, a tawm pen, aana teng pen, Min Aung Hlaing hi phot limlim ciang, nidang pek a aana teng Min Aung Hlaing le khua hal nading thu tampi tak a piang khin e ci tua pen, arrest warrant pen piak theih luat, a hiang a Rohingya te a khoih khak cing bek a pia pan. In ka gen nopna, mihing pen i gial kilaih thei lo. I gupte khawng laih mawkmawk thei lo tua cia hi, ICC British prosecutor pipa in ah Muslim a gup pen gum khial zo ngei lo e, nusia ngei lo. Tua hi in ah lamkhat pan e Tun Myat Naing khawng bang hi le zong lamkhat pan a mailam ciang pen arrest warrant na ngen zong a piak na mel bang hang hiam ci le Maungdaw khawng, Buthidaung cih khawng le Maungdaw cih khawng pan a tuate khempeuh pen Muslim 90% tenna hi in, Rohingya te 90% tenna hi in, tua takah te a galtai tawh a tai lo tawh kisai lo. Bangladesh kai phei ding khawng kap lum gawp, drone khawng tawh kap gawp, tua pen Arakan te gamtatna. Min Aung Hlaing ten tua mah a suk zaw a gamta. Tua ciang a tua hua bel arrest warrant a piak pen piahtana lo. Ahi hang ka gen nopna ICC khawng zong pen tua zah pia zahtak huai kim lo a hang in ah, bang ci a liberal ideology pen tam lua maw. Hi in ah ka gen nop pen bang om hiam cih leh Rakhine te khawng pen a gamtat siatna uh pen dawi hi lo. Tun amau An khuapi khawng teng paih, Gua khawng teng paih, Gua teng paih ciang hi lo in tun bang hi leh Irrawaddy lamah lut phei nuam ta. A hangin gam sung ciangciang pen susia zo pian ta uh. A suksiat nai lohna pen Kyaukphyu a kician zaw deuh in ahi leh nih om. A neu dang bel om lai ahi a kician zaw deuh in ahi leh Kyaukphyu le Sittwe. Kyaukphyu pen Sen ta, Sittwe pen India ah. Tua ciang lam khat pan Sittwe pen a khuapi uh ahihna teng tawh zong hi in cin, mipite sih mang ding zong awi lo zong hi thei. Ahih kei leh lamdang khat pan hi leh Sittwe pen India te khuapi khat hong suak, India te a dinga a kisit deep seaport, Kaladan Project, Kawlgam sipuai a dinga tuat leng hi leng zong sipuai hoih ding khat a kituat hi ta hi cia tua teng pen, Paletwa va lengto ding, East India, Assam ah va lut suak ding, India, Manipur, bangci, Mizoram tawna va pai ding. Tua teng khempeuh project a ding a cia zong a sit zong hi thei. Do tentan le bel do zo ding. Ahi zong a lam khat pan i theih ding a, khuapi khat lak na di a na lak uh ciang mi amau bangzah si. A si pen tawm zaw dingin ahi zong bangzah a khe kitan uh. Mai bangzah in tuak kha. Mai tuakna pan a si pawl om ding, a khe kitan pawl om ding, a khe neih kitan zong om ding. A hangin tua Maungdaw lak lai bang Maungdaw i cih pen amah kia a, tua Buthidaung a kiat khit, Buthidaung pana tua Turing Thun, Bu Mu Cho Turing Thun pen Maungdaw ah a va kituah phei. Kha li vilvel val nang zaw ve Maungdaw ah. Palik lenpi khat ah a vek uh a kipawlin a kim khempeuh kan khawng to in mai thawng zihziah. Tua teng a do kik nadinga Arakan ten zong kan khawng mah deih takpi a to in tua tawh no leisung bang deih taka va to ken a do kha li val bang tua taka amau a na ding uh. Cinopna tua kimah Arakan te tua taka bangzah si uh amau zong. Tua teng a teng paih nadinga bangzah a khe kitan, bangzah a khut uh kitan, bangzah liam. Tua pen baih lo e. A hiang a lungtang uh khauh ahih cianga lawlawse, a Yakhai gam pen lawlawse, Kyaukphyu le Sittwe a thupi tua tegel bek om lai. Kyaukphyu le Sittwe khat pen Sen a, khat pen India a. Gamdang project Kyaukphyu pen BRI kici in ah BRI, Belt and Road Initiative. Sente i sipuai khempeuh Sen gam tawh kizom ding cih ngimna BRI project hi na. Tua ci Kyaukphyu bel a thupit mahmahna khat bang om hiam cih leh, Malacca Strait a kici hih Singapore, Malaysia gei-ah a lampi ah a tawn phei Malacca Strait ah, Malacca tawn tua takah Sente i import, Sente i import pen Malacca Strait ah 80% tawn. Sente i import. Tua lo a dang a tawn lote pen Japan, Korea, Taiwan, tua neuhneuh teng tawn lo ci bek hi ziau. Philippines tot kul lo. Indonesia, Australia tua teng tot kul lo. Tua lo khempeuh Sente i cih pen amau le amau a natural resource a cing hi lo ahih cianga Malacca Strait tawn. Tun tua Malacca Strait tawn pen Sen tawh US kisiatna khat nei leh US in bang hih ding? Malacca Strait ah aircraft carrier nih tawh US Navy hon khat tua takah block ziau leh blockade kibawl thei. Tua blockade kibawl leh Sente pen amau kha khat sung bang, kha nih sung banga a vante uh, a natural resource uh cing lo man ta. Tua pen, tua huau a Sen in Malacca Strait tot kul lo sa India, sorry, Kawlgam Kyaukphyu pan direct a van khempeuh, datsi ahi zong, meileng ahi zong, van khempeuh a veka zom nuam. Datsi pipeline tawh puak namte om ding, sathau pipeline tawh puak namte om ding, pump station bawl to zihziah. Bek dom lo a, meileng lampi khong bawl ding, vante khempeuh kinawn thei pah ziahziah ding. A hangin ah tua Kyaukphyu seaport nasia taka tua kizang thei leh, tua leh Sen a dinga, ama dinga sipuai, tua khit cianga galvai ah sitsinyi, security kisam amau. Tua hanga Kyaukphyu amau deih cih taka deih. Tua pen Kawl in zong a piaksa, China Burma Corridor, Kyaukphyu a piaksa. Tua pen Arakan ten bang dinga khoih ngam dek suai lo. A hangin Arakan ten a pute kikhoih masa lo. Sente pen Arakan te pu zong hi, Min Aung Hlaing pu zong hi. Nambat khat Min Aung Hlaing bel pu a nei nuam ngei masa lo. Min Aung Hlaing pen Putin kiangah tai den e. Va tai langlang den e, Min Aung Hlaing maw. Than Shwe zong, Min Aung Hlaing zong Putin kiangah tai masa. A hangin ah i gambulte mai et lo leng, i gambulte in ong nawmvalh thei. Tua lau e cia Min Aung Hlaing pen Than Shwe kiang, Min Aung Hlaing pen, Than Shwe zong, Min Aung Hlaing zong pen Putin kiang va tai valval den uh. Aia tu lam ciang pu kiang tawh kingah mawkmawk nawn lo. Amau kiang ciang tawh lem lo e cia bang ciang hih ta hiam cih leh, a seppi penpen uh tun bang hih pen, Putin in huh zo nawn lo. North Korea te huhna ciangciang kimang lo. AA te pen Sen in huh tel lua Min Aung Hlaing in. Kukan pen Sen in huh tel lua Min Aung Hlaing in. Ta'ang pen Sen in huh tel lua Min Aung Hlaing in. Tua teng tawh piang nawn lo e cia amah pen Sente kiangah bung le banga khuk. Lawmte gengen a ekteh zena mai et a va pai ve. A hang pen bang, Ta'ang tawh, Kukan tawh, deih taka amau Ta'ang ten Mukok kimkuam teng a veka lamang khin. Kukan in Lasu dong ciang la. Amaute i Star 2 hiam awk hi veu. General, Lieutenant General te nuai-a hi na. Bang hiam aw, Brigadier la hi lo zaw. Brigadier te tunga Major General, star nih te nangen a tu kai ve honpi khat. Tua ciang tua zah dong cianga Min Aung Hlaing pen a cimawh hi ta. Ka gen nopna hih pen nui u tawlanzi ah, nui u tawlanzi taktak ah, tawlanzi sungah i et ciangin Min Aung Hlaing, AA, CNF, hih teng i et hang amau i ngimna tek om e, a nui u pen themcik lakhia ziau leteh bang teng cian hiam cih leh Min Aung Hlaing bek cian ziau. Tua cianga AA bek cian ziau, CNF bek cian ziau. Tua ciang CNF in a hih taktak ding bang, Lairam constitution buai a buai ding hi lo. A buai taktak ding pen CNDF te tawh kipawl kul e. Paletwa Mara te zong ma et kul e. A veka kipawl khawm a hih Kaladan project pen Paletwa ah hoih taka amau tua Paletwa pana Mizoram kikal teng pen amau tavuan la ding, a khawn kauh ding, tua tengah amau sipuai sem ding e. A hiang tun tua pen bang hita? CNF in tua a sep ding tang sika, tua a sep ding sem lo bek dom lo a, Lairam buaina tawh buaina, Laiholh buaina tawh buaina, CCOC buaina mah tawh buai e. Bang hang nidanga CCOC cih pen Lai colonialism ahi ve. Laiholh khilhna lai ahi ve. CCOC kici cih pen 93, 92, 90, 89 cih khawng lai a CCOC a kici. C ci zel, C lo ci zel, C ci, C ci, C O ci, C ci leleu a cih dana CCOC cih pen. Tua a hanciam mahmah kei uh hanga tua hun lai pen Doctor Chum Awite khawng hi khante, amaute ma khawng hi lo dia. Doctor Vekiote khawng hun zong ai mia phial tam en bel tua zahpi a i neu lai thu, ai kei le i pian to tung lai thu a ciang tam tel khangin ai zong. Tua CCOC hun lai bang le amau naseppi pen bang? Laiholh, Laihilh, Lai centralism, Lairam constitution tua CC constitution hong lam uh pen Lairam constitution ahi ve. Tua constitution ding a ding a tawphah pen CCOC na a sem khol uh. 93, 95 khuasakah Zomite amah a taka ZBC ci i et et pen bang hanga ZBC gen loh phamawh hiam cih leh hih Khamtung naingan hi a, Khamtung i cihna lakah zong Paletwa zong a pa hite napi na hianga British te Khamtung a cihna sung uah Chin Special Division cih khawng ahi zongah Khamtung Chin self determination tua sungah i ki-etna sungah Panglong sa cio a zong huampi ah invite masate pen Khamtung ahi Halkha tawh Falam tawh Tedim. Tua cia Khalkha, Falam, Tedim, Rulmung cihte khawng, Mangtungnung cihte khawng, kua hi tuate hun ci ni. I gen nopna ah hih sungah pen association thum tawh din khiat mah banga khatna association khat bek hi in Chin Baptist Association cih tawh dingin tua cianga sum khempeuh pen khatkhatte pen amau sum sawm a khat limlim pen amau a ding bek a zang nuam ngiat, tua pen amau a ngeina uh. Lai ngaihsutna bek nei ngiat uh. Midangte cih limlim pen thusim lo, a Laiholh cih bek bek thupi sak ahih cianga. Tua ciah Chin Baptist Association sungah zong khatkhatte na amau sawm a khat pen a ut bangbang a zang ina a Falam le a Tedim lamte ban zo lo ahih cianga piang kei ei ci-in tua teng tawh en phau in 1948 kuma Halkha Baptist Association, Chin Baptist Association, Tedim Baptist, I mean Falam Baptist, Tedim Baptist tia association thum a kikhen. Satawm ah i sanggam Hualngote khua khat ah Satawm ah. Tua khit pana association thum a om uh hi na, kizopna lua om lo, confederate, amau le amau independent ke khat a om ahih ciang vua piang kei na lawmlawm e ci kik uh ina, 53 kum ciang ina hih association tuamtek a i om liang sang ina convention khat in om ni a ci uh teh convention khat pen Zomi Baptist Convention ci a convention khat a 53 kum hong pan uh. Tua sung tawh pai toto pen Zomite huzap zong hat simsim ina 80, 70, 80 kuam teng bangah khatkhatte pen amau Laiholh, ko Laiholh ut ung, Laiholh ut ung, pusuak nung a cici pen 93, 95 kim cianga amau pen kum secretary pen kum thum tam hiam aw khat i ngel in cina. Tua secretary kum thum kia a kilaih zel uh pen tun a Khalkha Association pan ahih leh next ah Falam Association pan, next ah Tedim Association pan cih dana rotating a yanga amau i bylaw a pa maw pa lo, bangci da doctrine sunga bylaw sunga pa maw pa lo ken bel tua cian kengin tua tawh kisai tel ding pen London a Doctor Gin Khan Khual in tel penpen in cin. A bylaw vuah kilaih diamdiam ding cih pa le pa lo thei keng a hianga understood dan piana a gen nu tawh kibang ina a kilaih diamdiam hi in ah, 95 kum cianga pen Zomite secretary sep hun, General Secretary, GS sep hun hi in ah. Tua pen London pana, Zomite sungah zong London pana sangkah BEd maw, khat hi ngel in cin. A sin lai sia khangno khat kisam ngiat a kidem hi in ah. A yanga tua hun lai-a pen CNF teipu, CNF teipu Doctor Chum Awi. Doctor Chum Awi tun Dallas a om le kilawm in ah. Amah in ah Khamtung pen Zomi nuai-ah ki-om zo nawn lo ding hi. Tua ahih manin ci-in ah, amah thuak zo nawn lo in ah, nidanga 11 a zang ngiatte mah hi in amau pen a tawntunga association khat, Chin Baptist Association khutnuai-a ki-om lai-a, 11 khempeuh a khutnuai ua lente in ah, a ut uh le sanginn lamna, a ut uh le biakinn lamna a zangte mah hi in ah. Tuate lianin Doctor Chum Awi makaihna tawh London pana sang sia, sangkah BD sin lai, BD lian mah hiam, Bachelor in the Divinity hi ngel in cin. BD hi in ci, sorry, gen khial ing ei. BD hiam tangin Bachelor in Divinity hi le kilawm in ah. Tua sin lai, a zo zong a zo ta in ah, a master khawng zom ding khawng ahi kha tam bel thei keng in. Tua pen va kisam, hong ciah in ah, tua tawh a ran hi in. Ai-a Doctor Chum Awi in ah, Zomite hun kiteel ding pen pia zo lo ahih cianga, ama lamah me khai ding pen 11te mah zang pah lian e. 11te mah zang pah lian, Thantlang pan, Halkha pan, Laiholh tangmi tampi tak mawtaw manlong zeng, mawtawpite kawm lianga, khuasak dongah 11 sumpite tawh me khia dinga va pai in, tua pana Zomite in ah GS secretary ngah hunah kingah lo. Tua teng tawh cihnopna tua pen Doctor Chum Awi, ahih kei leh CNF te i ZBC sung a pei dan pen tua. Tua pen i tuak hi in ah. Tua kim pan kipan pen CNF pen a sawt lo No Than Kap pen kihawlkhia, aana tawh kilakkhia. Tua ciangah hih tua i theihtheihte, Zingcungte, Suikhalte hong kah ci ni. Tua ciang tua pan pen bang om hiam cih leh, amau CCOC hun lai pek mah pana nasia taka hanciam uh. ZBC cih limlim, Zomi cih limlim deih lo hi ngiat, tua a hanciam uh pen, tuancil ding a ci uh pen, 93, 95, deihtak phataka hong tuancil zo ci ni khuasakah. GS kiteelna ah, GS pen Doctor Chum Awi man hong ngah to, hong tuancil uh. Tua ciang tua tawh Zomite pen buai ngeingai in ah, kitok henhan in ah, a yang a taktak a metdok pen kua hiam cih leh CNF ahi ve, ahih kei leh Chum Awi le CNF te a metdok ahi ve. A hang bang, Zomi cih limlim, lai pan zong lakhia ding, sang panin lakhia ding, association, convention pan lakhia ding. Tua pen a ngimna uh. Thakhat a bel lakhia kei uh, a hang hong paito, hong paito tun Zomi Baptist Convention i cihte pen tun Chin ah ciah kik ta, CBC a ciah kik hin. ZTS ahi a, Zomi Theological Seminary ahi tam. A min lian bel thei keng in ZTC ahi phial zong mate. Ahih kei leh ZTU ahi phial zong mate. Zomi Theological University ahi zong, seminary ahi phial zong, college ahi phial zong, Falam a om pen, sang hoih pen pen ahi ve Khamtung bup ah. Baptist sang hoih pen pen. Tua zong pen C a hong kilaih ta, Chin a hong pai ta. A hang pen bang, 93, 95 pana kipan hi lo. A kipat pen 70, 1970, 80 pek pan kipan hin, ama pusuak ding kithawi lunglung, kithawi lunglung. Tua bel a kician zaw a thei le a gen den pen Doctor Khual, London Doctor Khual in a gen thei zel, Sia Khual in a gen zel. A kithawi lunglung pen 95 tak cianga Doctor Chum Awi te, CNF te i naingan yi a Chin deih uh. CCOC hun lai-a a Laiholh sinsaksak uh. A Lairam Constitution tua CC hun cianga Lairam Constitution hong lam uh. Tua idea te pen, tua hong dawk toto pante pen a ngim taktak uh bang, 70, 80 pek pana gim uh. Thakhat a tung lo. A hanciam toh tantan uh. Tun, tua ciang pen tun a tun uh. A yang en tua pen tel lo in ah, i ngaihsut theih loh pen na mahmah. I tel phial zong a taktak a bel ngaihsun thei lai hi leng zong pen, Kaladan Project bang diakdiak, Arakan te let ding hi liang sam lo. CB te zong CB cih, Chin Brotherhood cih khawng a kisam neunau hi lo. CC cihte khawng, Chinland Council cih khawng a kisam neunau hi lo. Tua Confederate banga mate ZRA kek zong, Zoland ahi phial zong, CNDF ahi phial zong, CNF ahi phial zong, a tumtaka Confederate a dingdingin deihtaka nasia taka Kaladan project pen kipanpih dingin a diak a ut uh leh CNF te tawh kinai pen ahi ciang, ai kileh Thantlang le Khalkha pen a lai kuamah hat pen le laih ciang amau a let ding hi buang ahi ve. A let zawh kei uh leh hong huh vo guai. CNF pawl, CNDF te, Mara pawl, a Zoland pawl, ZRA pawl hong huh dih vo a cih ding. Tua sangsika amau pen CNF pen tun cung Lianmung Sakhong ahi zong, Suikhal ahi zong, Zingcung ahi zong, amau a lungtang sung vuah, a khuak sung vuah, Z a cih limlim pen beisak ding cih bek a lungtang vuah om. A neu lai vua, a tangval lai vua, na a sakna teng uh pen Z a cih limlim, gentehnan sukte hau go limlim bei ding cih dana. A hangin ah khamtungah amau na sak pen bang om hiam cih leh, Khalkhate zong hat lo hi tuan lo. Falamte zong hat lo hi tuan lo. Ahi hangah Meitei gal a nang setset den kei pen Kamhau, Suktete, Sukte gam, ai kei leh Kamhau gam. Huh in Meitei pen kinang setset zaw ahih cianga Falam hat lo hi lo, Khalkha hat lo hi lo, amau sanga nan zaw, thupi zaw nei den. Tua pen Khalkhate khawngin Falamte khawng na sa e. Tua ciang tua pen i ngaihsut ding bang om hiam cih leh, tua Z a cih limlim a pualah, Zomi a cih limlim a thuak lah pen a taktak Zomite hi lo. Zomi sungate hi lo. Tua pualah taktak, a pualah taktak Laiholh kampau ten puaklah cih taka pualah tua pen a kilang mahmah pen a Doctor Chum Awi. Nasia taka tua in pualah. A tua pen amau bang tong sat masa pen, bata i tong sat masa, koi ang sat masa pen, 95 kumah Zomite cih limlim makai pe nawn lo ding cia, sawm a khat tawh sumpi deihtaka te tawh mawtaw sap zena mekhia dinga mite tampi tak pua to. A hang bang, kiteelna ah aana tawh metang guk thei om lo ahih cianga, a sawm a khat zang liangin a mi voh khia ding pua to leh, tuaten voh amah Chum Awi khiat ding. Tuate pua to kei leh, tua hi leh Falam le Zomiten, BD siapa, a min sian lo leng, Sia Ci Cin me pe ding cih pen amau thei ahih cianga, Sia Ci Cin in ngah liang sang ci amau thuak lah a, Doctor Chum Awi ngah theih nadinga, Doctor Chum Awi in panmun awn nuam lo, aana a teng paih, me gu liang cih la lem lo biakna sungah. Tua lem lo ahih cianga, a kilawm lo lak pana a kilawm thei penpen sawm a khat sumte zanga mawtaw sap lianga khuasak dongah Thantlang, Halkha pana mawtaw tawh a nawn toh pen bang, Z cih, Zomi cih limlim Chinpi ne a deih lo cihna hi cio. Tua pen Zomiten kitel thei pha lo. A dik Zosuan Zotaten tel thei pha lo. Mih lo i ve tua maw. I mih le zong ei sungah a neuhneuh, gente awkaih cih khawng e. Zoham i ci ahi zonga, Teizang ai e i ci zonga, a tua neuhneuhte khawng tawh buai e. Gentenan Laitui lam pau ahi zong, ai kei leh hua Khuano pau ahi zong, Dim pau ahi zong, a tua neuhneuh tawh buai pung mawk inah, a hua a pi zaw pen Zosuan Zota ahihna le Laiholh tena Z pen a thuak a thuak zo lo inah, a hepkhiat nopna idea te pen a pauh a pauh thei lo. Tua hanga tua Nui U khawng pan hong pai ciang bang hong piang. Z a cih a mudah mahmah ten ZFU pen deih lo. ZFU pen deih lo. Tua khit cianga min phuak dan khua tuamtuam ahi ve. A yanga a hi ding za lang cing awng am lo nuak khal lo khal le cin Zoland pen phal ahi ve. Cinom nei ka gen nop ah bang om hiam cih leh, a huampi a i tel theih ding pen thupi ka sak bang om hiam cih leh, hih Zosuan sunga tenah, Zota tenah a thupi zaw khat pen nusia inah, tua a tuipuan khawng tawh kitun ziau, a sunga CNF mah hi veve, tuate deihtaka khut kilen ahi. Genenan Tonzang laksak bang. Tonzang pen CNF lak ahi ve. Zosuante, Zotate lak hi lo. CNF lak. CNF cih pen Laiholh. Zo cih limlim, den a i gen dan a Zo cih limlim Chin pyine pan bei ding a cihte Laiholh. Amau pen Zo cih limlim a beisak nop man a, tun pen Zomi ci a Baptist, Zomi Convention a cih zong beisak khin, C tawh laih khin, Chin tawh laih khin. ZTC, ZTU a ci phial zong, ZTS ci phial zong, Zomi Theological Seminary a cih pen zong CBC, CTC tawh laih khin, manmang khin ta. Khamtungah Zomi cih limlim a cian om lo ding. A mite a cian le cian ding, amau le amau Chin ci kici kul. A ut kei uh le pusuak ding, a ut nak uh le Chin ci ding, a ut nak uh le Laiholh sin ding, amau pau zong pau thei ding, a hiang Laiholh sin ding cih pen Lairam Constitution sungah kidawk khin. Tua pen amau deih hi na cih nopna, Tonzang a la pen pawlkhat in ah Zosuante sa, i sanggam, i naute, i ute sa na hi lo. A la pen Sui Khar, Zing Cung, a hang koi bang a la, a lak dan bel tua bel i tel sitset hi na, thu tampi om ci ni. Paletwa a cin ding, Paletwa a kep ding sang sik a, Paletwa a dal ding sang sik a, Zosuan Zotate tenna tengah CNF te a lom a lom a, a thaneih zah tawh khatvei le 200, khatvei le 500, khatvei le 1000, khatvei le 1200 hong paito uh. A hai dan uh. CNF te pen Zomi khamtung laka pil pen teng hi in, a hiang i hai dan bang hi, bang zah taka hai. India i project pi taktak pen Kawlgam a sittui pana North East India pai ding Paletwa pai kim lai pen, Paletwa pen nop taka AA te pau zong paupih ngam lo, nang zong nang ngam lo, lasak hiathiat in. Tua a nanpih ding Zosuan Zotate pen galbawl in CNF in 10 vei mahmah Tonzang, Tedim, hua Mualpi, Muallum, kuam tengah CNF hong kileh to ahi ve, 10 vei val hong kileh ahi ve. Tua pen bang taktak a ngimna uh bel Zomi beisak ding cih ngimna in. Amau Zomi a bei le amau Zomi kia bei lo, a bang zong bei thei. Laiholh nangin a bei thei lua, a hang pen bang. CNF tawh Zomi tawh deihtakin kitawng thapai leng hatna khempeuh kiam ding. CNF zong tun tampi tak si, a za val lo mah si. Champhai a zatote khawngah a kipuakto, a dam zo lo a si tawh, a phual a si tawh, honpi khat mah zong amau zong si. Zomite nangin tua sungah CNF lamah a si zong honpi khat mah om. Bang hang hiam cih leh amau pen a tunga CNF ten pen Zomite that nuam ahi lam tadih tha kha lo in ah, nui uh tawh tampi tak a na lut kha om. Tua ciah tua pen tel thei leng a taktak a tua a CNF khawng ai kei leh a Laiholh ten zong pen a Zomi cih pen mudah lo mahmah kei hen la. Ei tum ciat ah i gamtet ah 2005 Sinai Agreement, Sinai mual tungah thukimna banga, 2005 thukimna bangin om lel dingin, i mun ciat ah om ni na ci ding, om dingin tua khit ciang a kisap ciang, gen a Paletwa bang AA ten hong lut to nuam leh hehpihna tawh hong lut kei un ci ding. Hong lut tantan le va do suk ding e banga. Sawm a khat US gam bum a, Chin Baptist Church khempeuh a sawm a khatte CNF khutnuai a lut hi lel hi ven. Tua teng tua deihtak a drone te a 20, 30 a na neih drone te uh, tua pen AA nan na ding a zang ding e, Paletwa lutsak lo ding mah hang. AA te gam hi ngei lo e Paletwa pen. Cih khawng tua pen khamtung mite a ti ZBC lawka ahi zong, CBC lawka ahi zong, kilungtuak ki-uitui hi leng a piang thei dingte pen khat zong nusia in ah, tuate khempeuh sepan ngaihsun lo in ah, Kaladan Project, Paletwa khawnga thupitnate phawk kha nawn lo in, Kamhau i vangliatna, Meitei nan zawhnate haza pongmawk. I sanggam Kukite khawng tawh hong tok thapai. Tun sanggam Kukite tawh hong tok lua kisa bang dinmun tong nge cu Lamka bangah i sanggam Kukite gangte zong hua tang Old Kuki a kici zaw deuhte pen CNF te ahi zong a kim a pam teng tokna tawh, Meitei teng tokna tawh buai to pian kei pian aih cianga a kawmah New Kuki ahi, amau le ma khat veve ci Kuki ci, a tamzaw in bel Thado zong kici. Thado innpi bang Kuki ka kihe kei uh a cih nading dinmun tungsak. Bang hang hiam cih leh hih pen CNF ten Zomite, Zosuante hong simmawhna hi ve. Tua pen a taktak a tun Tonzang teng paih pen en kik lang. Tonzang teng paih pen ZRA le Zoland maizumna hi ve tua pen. i zum thei lo hang maw. Zumhuai e. ZRA le Zoland hoih takin ah Zomi ka hi, Zosuan ka hi, Zota ka hi ci taktak hi leuteh, Laiholh in ah CCOC tawh khamtung bup Laiholh pau ding le a pau nuam lote phamawh kei, a hiang pau kisin ding cihte khawng idea te, Dr. Chum Awi te hun lai a idea te, CCOC hun lai idea te, hih ideologies pen thakhat a tangtun loh hang damdam a paito e. Tua pen Nui U kisa kha, Nui U pen a tungkhuh hi in ah, a hiang a sungah pen tua Lairam Constitution, Chin Brotherhood in zong Lairam Constitution deih lo, Mara in zong deih lo, Laizo pawl, ka unaute Laizo pawl in zong deih tuan lo. Tua hi ci tua pen a deih lo pen tam e. Tua le bang ding a tua deih lo teng bek kipawl thei lo. Bang ding a hih Thantlang le Halkha pen Thantlang le Halkha le ai kei le a kisap le satawm ciang a na om lel leh Hualngo ram a na om ding e, a ut uh leh. Tua a om ding kim lai, tua om lo in koi takah bang hang a Tonzang Cikha paito kei. Tonzang Cikha Thantlang om lo, Halkha zong om lo. Tua pen bang hang ang paito? Zoland le ZRA hang ahi ve. A hang bang? Hit the gear. No, buaina neu teng tawh buai thapai. Tua tuipuan kihal khawng tawh buai. Tua kisat khawng tawh buai. A hiang a, thautawi ngial lo, that lum in tua khit ciang a, a khe khawng at tan in tua khit ciang a, bania tuamtuamte khawng tawh buai zaw lo. Hih Zogam Charter cih khawng pen a thupi lo na sak khak uh leh, tu zawh kum 20 ciang a thupitna kimu sansan ding. Tua pen i neih loh ciang thupi a na peuhpeuh maw? Mihingten pen i khut sunga om vasa khat pen a thupi lo dan a ngaihsun in ah, hua gambu kawm khawnga om vasate thupi sa hi. Zomi nungak melhoih mahmah khat khawng pen minsiat bawl in ah, hua Laiholh pau nungak a muk kawi pheiphai khawng khat pen a hoih mahmah dan a ngaihsun nuam sese, tua pen mi tampi in tua dan kingaihsun. Ute naute, Zogam Charter khawng thupi lo ding na sak khak uh leh, thupi na sak ciang na kep zawh not loh hun zong hi kha thei. Tua hangin ah a hun a nauh ciah ma, Gideon Suante khawng naupang lai mahmah nauh ciang vua, USA te i khemsa in ah tak kei leute maw? In tua pen thupi sa kai ve. Nidangin zong Facebook ah zong ken zong ho ngiat in ah, USA te i pen bangmah pi hi lo. USA tua nong support taktak teng pen a mipite uh tawh kilem thei lo pian teng ahi ve. A pai a gen leng maw? Tua hi ciangah i sep ding pen bang hiam cih leh, Zosuan Zotate thautawite kilem kul e. Tuipuan kihalsakte khawng le tawh kisatte sanga gilpi kikheikhia, khe khawng attana, ngawng khawng attana, mei tawh halte pen tuate serious zaw lo hiam? Identity, Zomi Zosuan i hihna, i nam hihna beisak nuama, CNF idea 2014 khawng Tedim khawnga CNF zum phut nuamte, CCOC min tawh khamtung khempeuh Laipau pausak nuamte, Z a kici limlim, Zomi Baptist ahi zong, Zomi College ahi zong a phiat siang nuamte, si tawh a laih gawp nuamte, si nangin zong hun khat cianga Lairam tawh a laih nuam, Chinland Constitution idea nuai-ah tua huzap tawh, ei tua huhau tawh Zosuan Zota ci ngeungeu ten kikhen nading khat zong a om kilkel lo e. Tua ciah Tonzang CNF tengteng paih pen Zoland te le ZR te na nih vua a zumhuai e ve. A hang bang, no na nih vua kiho thei lo. A hang bang, no na nih vua tangkhawm thei lo. Tua kha khat in lah na huang sungah CNF te paisak hialhial. A kisap le lam khawng lak an khawng huansak. A khat in lah nang zo lo, bang hang nang zo ding? Hiah a nanpih ding a naute a ute nanpih tuan lo ciah a u in zong a bek a nang zo lo. Unau cih khawng pen kihualkhop ciangah kinang zo hi na. Nang a tua mi 1000 hong pai pen no 300 khawng bek pha veute kigawm leute zong thautawi sinsen, active sinsen. Tua tengin 1000 pen nan ning a baih lo e. Tua ciah no na kipawl lo ciang nan hak semsem e. No pen kisial mahmah lai in online khawngah ekteh zena tai ci. Tua ekteh zena tai a ci tengteng a zumhuai tengteng. Bang hang? Ei le ei Zosuan Zota tengteng kitawngtawng in ah, Tua cianga khat in lel le ekteh ci kawikawi, khat in lel le ekteh ci kawikawi. A ekteh taktak tua a teh lo online a ekteh tehte zong a suk zawi lai. Tua khat i ngaihsut ding kisam mahmah maw. Ina 93 khawng, 95 khawng hunna Dr. Chum Awite gamtatnate en kik leuteh, CCOC hun lai-a khamtung bup laiholh laihilh lai hunte en kik leuteh, ZBC 95 thuma, 93 kuma ZBC Zomi Baptist Convention a kici pen tun ZBC a kici lai hiam? Zomi Baptist Convention a kici lai hiam? Zomi Theological Seminary, Theological College a kicite tun Zomi a kici lai hiam? Nidang ciang Chin pan Lairam a cih ding pen sawt nawn lo ding ahi aw. Tua maninah Zomi Zosuan ka hi na cih leh na thautawite uh a kawkna a kisap le kibangsak un. Ahi lo lamlam kawksak kha kei un cih khat tua pen thupi sa mahmah kai cia mate. Tua hanga tuni pen kipawl un zong a ci hi khin tuan keng ahi zong kiho thei bek ve vua, diplomatic relationship nei ding kisam e. Kene Ta'ang le Kokante nam kibang lopi diplomatic relationship nasia taka nei. Khat veve a nesat khawng vua tabehte kitawng kilai vanvan, Kachinte khawng tua zong ahi zong KIA kilai vanvan e. Ahi hang a tungah diplomatic relationship a nei buang veleh tua sang a suk zaw hi Zosuante lawmlawmin min phuak khawng ke denan vantung pan lengsuk cih khawng min na phuak sam lo piute. Na pu min mah phuak sam hi lo niam? Na pa mah pana na tate min phuak sam hi lo niam cih khatte ngaihsut ding kisam e. Ok, in tua pen deihsakna hi, ei kei leh lunggulh dan hin, political opinion hin mate. Tua ci i deih pen bang hiam cih leh Zogam Zolei pen sawt lo a bei thei ding. Bang hanga bei thei ding hiam cih leh Zomi Zo thautawite ui le keel bang aih cia bei thei ding mate. A yang tua mah banga Zogam Zolei pen a sawt lo kilam thei ding. Bang hang hiam cih leh Zosuan Zota thautawite mah le mipilte online a awng awngte ahi zong mate, kilem thei, vaihawm khawm thei cia gam kilam ding. A hat peuh leng CNF te khawngte zong nidang ciang kitottot kul lo. Hoihtaka kiho lel ding a, nidang a sawm 2005 lai khawng a zong pen four maw five maw, Sinai ah thukimna khawng mah kilai ve maw. A hang pen nang na hatnak le mite nong zahtak. Tua ciah a taktak a bel CNF ten bel Zomi movement pen Kawlgam ah a hat ding deih lo. A ut le Manipur a hat hen phamawh sa lo. Eastern Command cih khawng Kawlgam ah a hat ding deih lo. Tua hanga mi tampi si phial ta leh Champhai lam a zato tawh va, Champhai zato khawng va puak kei phial ta leh phamawh sa lo. Amau pen a sih ten thupi in ah na sau a hiang tua sa na sak zawk uh pen Eastern Command a hat ding na sa zaw. Tua pen Zomite in ngaihsun thei leng bel CCOC mah hi zel ei. Ok.